masin lamet. Ay, motor ko sa talo. O, diay baterya eh. Kanayarin ko yun. Hanap mo lang pati lamok na yun. Tawag kami, madam. Ay, makabante kamo, tani. Wala lagi sila mo, tani. Yun ay. Ayos.